Pakukuh dasar agama, panca serada kapuji. Sané lalima punika Brahma sané kaping singgih. Atma sané kaping kalih, karma kaping telu mungguh, samsarané kaping empat. Bapak. Om Swastiastu. Durus munggah niki. Nggih, suksma, suksma. Sapunapi niki nembé? Nggih. Wénten melancaran niki, napi wénten menawi? Nggih, nembé niki sué nénten kacunduk, Bapak. Wénten jagi tunas titiang. Nah, ring sajeroning Bapak nanan pinaka prajuru ring NDA Provinsi Bali, nénten iwang antuk titiang ngwidang hukum sapunika, Pak, nggih. Inggih. Nah, sampun ring sajeroning punika taler ring kabupaten pinaka majelis madya. Madya désa adat. Nggih. Nah, mangkin tios punika napi sugena mangkin tios nika, Pak? Mangkin siosan ring mengabdi ring adat, ngayah ring adat, titiang dados kerta désa ring Désa Adat Sanggahan Gunung saking tahun 82 kantos mangkin. Nah, mangkin sesampun titiang pensiun 2014, titiang dados wakil bupati. Mangkin sampun periode yang kedua dengan bupati yang berbeda. Nah, sapunika pamarginé sakéwanten tetep kantun ngayah ring sajeroning désa adat. Nggih. Ngayah ring Ida Betara, ngayah ring masyarakat sapunika. Sapuniki tios kén kemangguhan pinaka wakil bupati. Nah, mangkin titiang wénten tunas ngenén adat. Sué sampun Bapak niki. Nah, ring sajeroning ngamel pinaka prajuru ring adat, ring provinsi. Nah, sapunapi pamekasnyané ring Karangasem, sapunapi nitianan kawéntenan adat sakadi mangkin, mangda nénten obah antuk kawéntenan ab jagat kadi mangkin Bapak kan sampun nganten nika tunas titiang mangda rajeg nglantur ring pungkur wekas. Mangkin ja durung niki sedulung nglantur mabaos-baosan, menawi pang titiang polih ngaturang wédang napi sakadi patut, ten sampun nika, tunas wédangé dumun mangda rauh niki. Suksma niki. Nggih. Durung makada sampun polih wédang. Nggih. Nah, niki dak melancaran kan ten ja makarya serius niki kénten, nggih, melancaran kénten. Nggih, suksma, Pak. Nggih. Suksma. Nggih, suksma. Nah, raris ring galahé puniki, yén jagi maosang indik désa adat, maosang budaya, nggih, nénten lempas ring sajeroning maosang agama. Santukan ring Bali puniki, tiga strata puniki, nggih, agama, adat, lan budaya puniki ten pesan dados palasan. Nggih, ten dados. Durus, Tuan, sambilang? Nggih, suksma, Pak. Nggih, yén titiang terjemahkan, kita bawa ke ring désa adat puniki, agama pinaka tatua punika kan dasarnya sampun jelas. Nggih. Agama punika wantah nénten sios, wantah punika madasar antuk sruti, semerti, purana itihasa dan napa wastana atmanastuti. Nah, niki. Nah, sedangkan menyangkut masalah budaya puniki nénten sios, punika seni. Seni budaya punika kénten. Seni budaya punika yén rerehang titiang ring adat punika adalah upacaranya, upakaranya, kénten. Ampun kénten, susilanya itu adalah tatanan perilaku ring masyarakat. Jadi niki awinan ten dados lempasang, kénten. Awinan maosang adat, budaya, agama punika patut masikian punika. Kalau kita bicara yén maosang agama manten, ten nyak nyambung di ke désa adat, yén maosang adat manten, ten nyak nyambung ke budaya, kénten. Awinan ketiga puniki sami mangda nyambung sapunika. Nah, raris ring sajeroning désa adat puniki, duaning kita bicara désa adat punika wantah satu kesatuan sané utuh. Pertama, titiang sareng semeton Bali, Bali Hindu terutama, itu patut ngaturang rasa ngayubagia. Santukan Bapak Gubernur Bali, Pak Koster puniki sampun memberikan, sampun ngamedalang Peraturan Daerah Nomor 4 2019 tentang Desa Adat di Bali. Nah, niki pinaka penguat niki. Pinaka penguat yang luar biasa. Kénten. Santukan yén sampun wénten payung hukumnya, désa adat sinah jagi pacang petitise kuat. Sampun kénten wénten naler peraturan daerah nomor 4 2020 tentang pelestarian dan pemajuan budaya adat Bali. Nah, niki. Jadi dua peraturan daerah niki titiang rasa sampun jangkep pisan nganutin indik kawéntenan désa adat lan budaya kita. Sakadi kodar wau ngenénin atur sapunika. Nggih. Nah, gubernur sané sampun kodar. Nah, ring sajeroning pararem aturan sané kawéh olih gubernur, napi unteng-unteng nika sané patut kuat nginutin pamargi sakadi mangkin niki, Pak? Sané menarik menurut titiang salah satunya adalah bahwa peraturan gubernur puniki janten pisan nginutin utawi ngangkenin kawéntenan awig-awig. Ngangkenin kawéntenan désa adat-désa adat tua. Jadi niki nénten lempas. Jadi ini diberikan satu pasal khusus penghargaan bahwa désa adat tua puniki sangat dihargai. Awig-awig yang ada ring désa pakraman, désa adat puniki patut kasinggihang, kahargain, kénten. Awinan titiang nunas ring semeton Bali, terutama para bendésa, para pengurus adat ring Bali, kénten, sampunang ijo. Walaupun dalam situasi kita mengejar modernisasi, situasi jagat kadi mangkin, kénten, sampunang ijo kita cepat-cepat ingin merubah. Apalagi ujug-ujug, ya, ujug-ujug merubah. Apalagi misalnya désa adat ini seolah-olah dibawa ke demokrasi. Nah, coba cingak-cingakin demokrasi kita, republik kita niki dumun, anggén berta imba, kénten. Anggén berta imba, anggén contoh, anggén contoh. Jadi demokrasi yang berlaku di Indonesia sekarang, ini mangkin puniki dengan perubahan Undang-Undang Dasar 45 yang sudah empat kali puniki, sampun liberal sekali. Apakah désa adat puniki jagi ikut liberal niki? Misalnya ujug-ujug jagi merubah awig, mangda pemilihan jero bendésa, mangda demokrasi. Sedikit-sedikit kita bicara demokrasi, padahal demokrasi kita belum tentu yang baik. Kénten. Awinan sesungguhnya niki patut dados unteng bantang pakayun yén dados sampunang jeg ngrubah awig. Yén iraga pacang ngajegang désa adat. Sampunang makarya pararem sané bertentangan utawi sané nénten nyambung ring dresta adat kita. Salamin Bapak kamanggihan ngawidang hukum ring provinsi, napi-napi kapiambeng ring sajeroning bidang hukum salamin niki sampun Bapak katampén puniki? Ring sajeroning titiang sareng ring tim hukum ring Majelis Désa Pakraman riin niki. Désa Pakraman titiang 10 tahun nyarengin irika. Jadi tugas Majelis Agung punika manut peraturan sané wénten kan selaku pemutus akhir. Duaning selaku pemutus akhir, jadi patut ngarya regulasi-regulasi yang berkaitan dengan pemutus-pemutus, berkaitan dengan kawéntenan wicara. Santukan ring désa adat ring Bali, titiang aturang pamekas ring Karangasem, akéh pisan wicara-wicara, wicara antar désa adat, wicara inter désa adat, wicara yang berkaitan dengan perbatasan désa adat. Niki akéh pisan sapunika. Nah, kénten. Nah, duaning asapunika niki tugas majelis mangda memberikan bimbingan, pendampingan désa adat puniki mangda nénten wénten wicarané kantos ngelembak utawi ngantos dados wicara sané rat, sané ageng kénten. Nah, niki akéh pisan puniki wénten désa adat kantun ngamanggehang tentang ila kita zaman kerajaan, padahal désa adatnya sampun mekar, kantun manggén pemunder zaman dulu sapunika. Wénten naler salah tafsir tentang pemunder, wénten sapunika. Nah, titiang santukan sué ngiring ngrika ring majelis, jadi akéh madué pengalaman. Berarti sampun prasida antuk mapalateng ngicén pawarah-warah, sampun prasida nepasin sapunika. Nggih. Nah, mangkin lantur titiang niki, setios Bapak kénten kakanteng tiang karyana mengkarya buku niki makéh, buku-buku napi manten niki, Pak, hasil karya niki niki? Niki titiang coba jadi mencetak. Oh, niki makéh buku nggih. Niki titiang coba mencetak tentang hasil karya titiang sendiri, kaitannya dengan disertasi. Niki dinamika perkawinan pada gelang. Jadi dinamika perkawinan pada gelang nika ring masyarakat puniki memang kadang-kadang kan yén aturang méweh perkawinan itu méweh, yén aturang dangan-dangan gitu. Sakéwanten yén sampun bicara perkawinan nika kan berkaitan dengan adat. Jadi adat punika ring Bali puniki kan masios-siosan. Nah, napi malih Meruné di Besakih kantun matumpang niki kénten. Sinah kaitannya dengan warna yang ada di Bali kénten dan dados palasang kénten. Nah, ketika masuk bicara masalah perkawinan pada gelang punika dan puput ring perdata manten nika patut sekala kelawan niskala kénten. Ring niskala ni méweh sebenarnya kénten. Misalnya yén wénten perkawinan antar klan kénten, misalnya ring Bali atau antar semeton. Nah, niki. Kemudian nika persoalan-persoalan. Bagaimana kalau meninggal? Dija kan ngelinggihang kénten. Nah, jang nak nika, napi dipisahkan ngelinggihang. Kalau secara murni perkawinan pada gelang pasti harus dipisahkan. Nah, kalau dipisahkan ten kawin. Ten kawin. Ya, mesti nggih panak ya nggih. Nah, harus masikian. Nggih, harus masikian terus kénten. Niki persoalan-persoalan. Sampun kénten umpami kawin antar klan misalnya di satu sisi, baosang titiang jaba, antara jaba dengan brahmana. Kénten. Misalnya lahir anak, embas raris putra, sira raris adanin puniki yén kawin pada gelang. Napi misalnya titiang sareng misalnya kawin dengan anak seorang brahmana, ketika anaknya, anak titiang misalnya pulang namanya I Wayan di sini, kemudian ketika pulang ke geria namanya Ida Bagus Wayan. Nah, niki persoalan-persoalan adat yang sangat rumit. Duaning asapunika patut kita bersama-sama puniki titiang mapangiring ring krama Bali sareng sami, pamekas ring semeton Bali Hindu ngiring ja dabdabin. Sampunang sedikit-sedikit, sesaat manten kénten yang suatu saat ingin merusak, akan merusak désa adat kita. Banyak hal yang patut kita titenin supaya désa adat kita kénten tidak rusak. Kénten. Nah, Bapak, kaping untat niki wénten pinunas titiang, sakadi napi sané ular, iraga ngrajagang mangda srepti pamekasné krama Bali. Sampun nguni deh sapunika. Nah, menawi té wénten abdian majeng krama pamekasné ring widang adat. Terus, Pak, wénten pituah-pituah. Asiki sané patut titenin puniki sané berkembang belakangan. Titiang ajerih, masyarakat pasti juga ajerih. Kaitannya dengan maraknya kremasi. Wantah punika nénten ditata, tidak diatur di dalam awig-awig, atau tidak diatur di dalam ila kita sané becik. Sinah pungkuran puniki jagi pacang berat risikonya. Nah, akéh misalnya masyarakaté sané datang ke kremasi, kemudian sedikit-sedikit ada wicara di désa adat, sampun ten nyak madésa adat. Karena sampun dilayani di kremasi. Niki kan berat persoalannya. Karena niku titiang bukan anti kremasi. Kremasi itu silakan, sakéwanten barangkali perlu ditata, perlu diatur secara baik. Kénten. Sampunang misalnya kremasi niki justru seperti dipakai ajang bisnis. Nah, padahal kita mengenal istilah cuntaka di Bali. Cuntaka désa adat nika kan madué wewengkon niki wewidangan. Kapan cuntaka, kapan tidak cuntaka. Apabila cuntaka kan ten dados ngelaksanayang pamargi dewa yadnya, ten dados ngelaksanayang pamargi, napi wastané, manusa yadnya, resi yadnya, kan ten dados. Santukan yén cuntaka, manut lontar cuntaka puniki, mur kocap Ida Sang Hyang Pramakawi Ida Betara, yén ngaturang bakti utawi ngaturang yadnya, dewa yadnya, di tatkala wénten cuntaka. Nah, mangkin misalnya titiang ring Sangkan Gunung madué kremasi. Dari mana-mana datang mayat setiap hari, kan sebel gumin titiangé, kan cuntaka niki. Nah, niki yang perlu diatur. Bukan kita melarang, bukan kita anti, énten. Durus ngaryanin puniki anggén kemajuan, sakéwanten kemajuan yang tidak boleh tercabut dari akar. Tidak boleh keluar daripada jati diri. Niki kadung asik niki, yén baosang adat Bali dan budaya Bali, nah, terus las niki. Nah, duaning sapunika kasikan niki lali titiang ngaturang wédang ring semeton titiang niki, nggih, ngiring durusang ring. Ngiring, nggih, ngiring, ngiring. Sareng sami. Nggih, nggih. Pamiarsa, sapunika pepeliban titiang sareng pecak prajuru MDA ring Provinsi Bali punika taler ring Kabupaten Karangasem, sane kamanggihan sane mangkin pinaka Wakil Bupati Karangasem, I Gede Arta Dipa. Pinaka wasananing atur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.